Hello friend, apni khan sob ke moi laga channel te welcome kuri ase. Aji to moi apni khan ke inverter 12 volt to kinka 24 volt te convert kuri kena aman cholabo aru etu fitting kura apni khan ke etu video te dikhai dibo. Kinika fitting kuri ase etu khan sob to apni khan ke step by step dikhai dibo. To bishi deri nohoa agote shuru kuribo. To kiman jun notun para sai ase moi la channel ke subscribe kuri dibi, like, share, comment kuri dibi. Ahibi shuru kuribo. Battery to etu ase. Inverter to Microtex ase. Enika ase bitor te, etu ase inverter. Aru yate user manual ase. Sadi khan moi apni ke dikhai dibole mon ase yate. Yate likha ase 24 volt enika likhi kena ase. To etu ke ami etia fitting kurina dikhai dibo. Sobse poila apni khan ke etu battery check kuri kena dikhai dibo. Apni khan dikhibo pari ase etia sob 0 0 ase aru etu check kura time te ketia hoile bi plus minus sabi, plus to red te aru minus to black te ena ena check kuri sabo. To apni khan yate dikhibo pari ase etu 12 volt ase, 12, 55, 56 enika up down kure. Aru etu ke aman 12 volt para janibo pare. Aru yate age te ekta ase. Aru etu next bi etia dikhai dibo. Yate bi saishe koile 12, 54, 55 olai ase etu 12 volt. To 12 volt, 12, 12, etia duita tu milai le etia 24 volt banabole ase etu. To etu kinika fitting kuribole ase, etu khan apni khan ke dikhai dibo. Positive, negative, positive, negative. Enika banaibo aru video to olop lamba hobo bi pare, hoile bi apni khan last tak etu process to saile janibo. Connection to loose nohobo lage. To ami etia etu ke fitting kuri dise. Etia jai kena inverter para main aha to ami dikhai dibo. Tate yate etu red aru black ase etu. Red to positive aru black to negative ase. To ami etia etu to yate positive, etu negative ase. To negative laga te etu inverter to positive anibo. Etu bi dikhai dibo. Etu bhal para hunibi, bhal para janibi. Etu hoile apni khan next te apni khan fitting kura time te dukh napabo. To koa nishina viewers khan etu bhal para tight dibo lage. Etu hoise positive, negative, positive. Aru etia etu jabo negative te. To etia hoise aman la inverter tayar. Etia ami main line khan connection kuribo, etu piche te sabo. Finally, etia ami laga inverter ready hoise. Ami on kuri kena dikhai dibo. Etia dikhi ase UPS on. So, viewers khan, apni khan dikhibo pari ase. Moi la kam toh khotom hoise yate. 24 volt banai dise, 24 volt banai dise. Ekla video kuribole bishi dukh pai. Apni khan karne kam dikhai di kena, apni khan karne iman mehnat kuri dise, etu karne morom para video ke ekta like kuri dibi. Aru kiman jun notun para sai ase, etu channel ke subscribe kuri dibi. Ena informative video khan apni khan osor te ani thakibo. To, yeah, etia iman smoothly running kuri ase. To, dusra video te aru log kuribo. Till then, sob ke bye.